Joselu ditxubitzat, guztirako biote furgonetia eta zera, musika ekipua. Ba, nire ditxubitzez, ikasleak apurtu daue takia batzuk eta ditxubitzatzen. Barralua da, baina nik hemen pairikeko burdoseko konejua faltado tomeo. Zintzen da, ez da belketan. Eta txampana? Txampana? Barreu txampana? Txampana? Joselu. Sí, ya. Joselu Hostia, si ez da. Si jubila betxena. Joselu bai. Joselu! Venga, máquina. Soizona, ondo bukatu, dobeto hasi, jubilazioen. Hori da eta. Disfruta! Eskerrik asko ganagatik. Horio, eskerrik asko. Eskerrik asko. ¡Viva la República! Zenbat urte eta zenbat biziten, daukogu dano zurekin, mantenu lanetan bakarrik ez, edo zertarako zufin. Etxe honen parte zinen zara, eta izango zarela jakin. Bezarkada handita estuak, Joselu Injardanakin. Bat, bi, eta hiru! Zirrikitu, mapadik erdibitu, zirrikitu. Lurrosoa, talujota. Bea, zer egiten duzu hor? Zer zabetza? Jo, Joselu bagoie, eta hemendik horregazenik egingo ditu bagoire lanak. Egisa da. Joselu, zenbat aldiz topo egin dute dugu hemen, goizetan, bata barrura, bestia gora, bera, alde batera, hemendik aurrera beste leku baten egingo dugu topo. Bale? Sorte on! Joselu, mila esker danagatik eta gozatu. Joselu, ondo bizi eta ondo ibili. Opa, Joselu! Bueno, Joselu, ya sabes, somos el equipo A. Entonces, bueno, pues nada, que te vaya todo genial. Y nada, chicas, venga, saludad. Bueno, Joselu, que te vaya bien. Que vaya bien. ¡Joselu! Nuke zure besoetan etorkizuna.
Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko. Joselu faltan botatzen zaitut. Joselu, noiz etorri bizare guri bizitzatera askotan? Joselu, zaukat sorpresa eman ostazula karamelua. Joselu, gustau jatazko paella. Joselu, zenbat konpondu. Tira Joselu, eitele zumundutik paella hori. La Joselu, ondo pasa zure opor luzietan. Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu hor zaudela. Zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiradetan aholkuak. Amen naiz, faltzen botago zaitut. Kalean elkar ikusiko dugu. Joselu, noiz etorriko zari basabe azpira bizita bat itxen. Joselu, asko maiterozu. Joselu, ez aztu guria. Ez gara aztuko zuria. Hola, Joselu, ez aztu guria. Etorri gai eta gure karte. Joselu! Zer esan gure nabilen dixot. Faltan botatu zaitut agur. Joselu, oso politxa zara. Joselu, noiz etorriko zara ikastolara? Joselu, asko maite dutzu. Aitita maite zaitut, hemendik zeruraino. Joselu, bezaitzatik, eskerrik askoitako lanagaitzik eta ibilbide berrize disfruta. Venga, va, pita hiru! Osatu, hori datorkizun fase garrisa. Eskerrik asko, Joselu, ondo bizi! Joselu! Bueno, ondo pasau etapa berri honetan, disfrutau eta aprobetxau. Itxoin, aztu da haukin, kajatu da zorre jasoteko orduen torri zeike, bale? Ondo bizi, Joselu! Olatzen bez zurekin gogoratuko gara. Disfruta ibilbide berri honetan. Ondo bizi! Hola, Joselu. Aia da eguna, gauza asko bizitzu, liburu bat idazteko moan egongo bizuan hiri abenturakin eta desventurakin, baina pasau, behizutako jubilazioa, txikina ez, baina bihotza itxakabitzen barruan, eta edozen esaten nien mogula, ez behin ondo portaien, tasista ditugu eta lanea torretu. Akordo, Joselu, mesire bombo, bordo zemoan, bum, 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 bum. Hola, jarraitu dugu, garrote, a tope. Venga, ondo pasau. Ondo pasau, Sayonara, baby. Que la puerta te
baino. Haupa, Joselu, hemen bildu gara, zerbitzu horretako zure lankide batzuk, agur bat emuteko, eta ondo pasau zure jubilazioan eta disfrutago asko, bale? Diotez. Haupa, Joselu! Haupa, Joselu! Disfrutau! Ai, Joselu! Jubilatuko zara, baina ondion ikastola faltan botako zaitzu, eta ez ikastola bakarrik, Burdeosan eta Danian, baina segi horrela, eta posiki bizi. Zure telefonua ez gau borrauko. Ez, bada. Disfrutau. Agor. Venga, kaixo, Joselu. Bueno, eskerrak eman nahi dizkizugu zure txapuzela guzti horiek hain humoretxo jatik hain beste urtetan. Eskerrik asko, eta ondo bizi. Bueno, chapuzillas. A ver, mesedez, zure telefono behar dut urgente, ez mantenuko, zeuria propioa, bale? Ze, claro, gabonak aliauko dieta badakizu, ez da, zestatu behar zuten. Bueno, jarraitzu horrela, alai, bale? Zaindu zeure burua eta familia, mua! Bueno, Joselu, ja praktika badauketzu Burdeosetik, kosinatzeko, ondo pasatzeko, lanien estien giro horietan ondo moldatzeko, eta hemendik aurrera denpora pila bat eduki behar duzu. Beraz, hortara dedikatu, gozatu, disfrutatu bilobak, seme-alabak, familia, eta zoriontsu izan, batez be hori, zoriontsu izan zauden toki hortan. Eskerrik asko. Hola, Joselu, la infiltrada, hemen gaztelu Sanbietorreko izan dakoa. Nada, nik zure bidea jarraitu behar dut laizter, oseak, nik uste dut, zuk aurten, datoruntean nina izen, edo urrengokoan, pero esto está hecho, oseak, nada, espero dut oso ondo biziko zaren hemendik aurrera, eta, bueno, patxo bat. Maika eta Ester, ez dakit maskara hauekin ezagutzeko moduan gazen, baina por si acaso. Bueno, ondo ospatu, egun hauek, eta hemendik aurrera onena zuretako. Patxo bat. Bueno, Joselu, kalean elkar ikusiko dugu, eta ez pentsa, nire berri eukiko zu, nik zure telefona uste arroplatuta daukadala, eta gabonetan daukagun negozio horretarako, ez dakit jarraitzeko moduan egongo zaren edo hortik jubilatu da zaren, baina disfruta, bale? Agur! Bueno, Joselu, ondo merezidutako erretiru hartzera zoiaz, gauzak ondo bidien, merezidutakoa, beti be, lan asko inakoa zara, entzaizu, nire almenen ikasle nintzenian be referente zinenan, eta hoen be referente izaten jarraitzen duzu ikastolan, ez da? Bueno, honen hau padotzut, disfruta izu, zurien artien, eta izu ikastolako batiak beti zabalik aputu dituzula, zure etxia baita. Ezarka dela, Joselu. Haupa, Joselu, jazta, heldu da momentua. Oin badakizu, asko deskantza, eta etorri gehiago txandiora, Aber bertan ikusten garen. Sorte hon. Joselu, ondo pasau merezitako oporraldiak. Etorri ikastolan eta bakarrik bizitan, faltan botako zaitugu pila. Patxo hondi bat, Joselu. Kaixo, Joselu, disfruta guane edakotzen denbora guztixaz. Patxo bat. Otxo Benito ikusten badozu gorantziak emiozu eta bialdu Uribarri aldera, eta zu saloen ondo pasau. Kaixo, Joselu, hauen diet. Apa, Joselu, txapeldun. Heldua. Apa, Joselu, garroteik, Jubilaute gero lanik ez dukin bierda, baini bakarri. Bueno, hoitze, Joselu, gaumenaz. Abanaz du behai. Etxaban gordeta, etxabilanien kabroie, Nuna bide gaur? Jubilatzea gaitzen Bale? Bueno, hemen bertzotxo batzuk inegu zuentzako de bai, merezu duzulako hori eta gehiago, bale? Honek ereak horri gero, denpori eukikoketa, bale? Hemen sorpresatxoa de balko hau, iretzako A ver, Serdan, ta-ta-ta-ta! Joselu, hemen zema paia indagune, hemen, txapelketa, futbolekua, plazara, hemen goratzea izemen, pexaken, hor eskina horretan zema denbora pasau dugun, Gero neskan txapelketa, zedoko hori, paellak, 50 urte, klika, bueno, danetzatekin jugu. Kangreju paella txeko landakuek, landako kangrejuek.
Muy bien. Venga. Hau zuro, mene, Joselu. Saño. Venga, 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 Joselu. Edurra. Edurra. Espero que todavía te recuerdes de mí. Sé que hoy es un día importante para ti. Por eso quiero estar asociado con esta celebración. Aquí, cuando hablamos de Joselu, tengo recuerdo que me viene a la mente. Es la primera vez que has venido al torneo de fútbol de Pesac. La competición había comenzado y estábamos esperando al equipo de Almen que llegaba más tarde. Y allí vemos llegar un tipo con un bombo que sonaba como un loco. Y detrás de él seguían todos los chavales deportistas, vestidos de amarillo. La competición se paró por unos minutos para ver lo que se pasaba. Fue entonces que comprendí la importancia que puede tener alguien como tú en una asociación. Sabes cómo crear una dinámica y la gente siempre está dispuesta a seguirte. Podría hablar horas y horas de todos los buenos recuerdos que tuvimos juntos. Pero hoy es tu fiesta. Sin más, un gran abrazo para todos mis amigos que están aquí. Hola, Joselu. Hoy es un día muy especial. Tengo un gran recuerdo de ti con mucho afecto. Os pasamos buenos momentos juntos. Y paella, tortilla, chocolate y muchas otras cosas. Y Joselu es el mejor, el campeón. Abrazo muy fuerte. Buena jubilación, campeón. Un grande abrazo. Hola, Joselu. Espero que te recuerdes de mí, Jaime, del Porsche. En este día de celebración quería estar contigo para recordarnos los buenos momentos que hemos pasado juntos aquí en el Porsche y ahí en Rechavaleta, y las fiestas que hacíamos todos juntos, y sobre todo el campeonato de romper las nueces que ganaste muchas veces, y esperamos que volveremos a hacerlo otra vez. Un grande abrazo para todos los amigos que están ahí. Paia gozoteko. A ber, bota zer. Hori sekretua da. Eta sekretu ezin da eza. Guzio beste gauzatxo handan botia jena. Pun, hori zer dopa. Baina oin ezin ja bota, porque mutikoen dako da hori ezin ja. Peligroso edo. Peligroso, oso peligroso. Bueno, Joselu, bihotzez, eskerrik asko, Almenen, Burdeosen eta hemen Azeoren mundu eskuzun momentu hon danegatxik. Eta igerten da mantenimientuko zaela, porque te mantienes fenomenal. Munduko paia honena hementxe jando. Eskerrik asko, Joselu, hemen elkarteko gara garri. Eskerrik asko, Joselu. Joselu, cabron. Joselu, zare morukoa izatiagatik oso harro nauzkutaz, maite zaitxo eta dita.